Cheikh Mahmoud Bande vɩla lislaamba bãmb piiga mukadamdo arzũma desembrã kuigasmã nin-daare ko yʋm tʋ seble pis la tãabã yʋʋmna b zaawi wã wogdgna tẽngã kaane tɩ b yaa lislaamba n tar nidg pãnga dĩnã taasg wɛɛngẽ leo soolmẽ tɩ Sheikh Abdulhamid Sawadgo Ayatul Kursi more n taas b nidg pãngã kibara n na n yɩlẽ tɩ b tõoge wa paam waood kãnga Sheikh Mahmoud Bãn ning b paasa tõnd vẽenem. Yaa d karsaam nam sẽn yas ne nidg pãnga nin-pagba na paam dĩinã vẽenem n yaa leo soogã tɩ b taoor soaba be kaane Alaji Mumud Sawadgo neb fãa gil kɛp la b nin-kẽem la fãa n be leo sooga yaa tẽng boond tɩ yale la b karem pagb be wa ya wʋsgo yaa rẽ n so tɩ tõnd sẽn n yit ka n kẽnd beene n kaagdba wakat la wakat fãa wã tõnd wa wat n taasda seel islam b n be be n tʋm to-to wã la seel islam gesame tɩ b sõmba ne waoore sõmba ne waoogr hal sõma ned sã n tʋm tʋʋmdɛ tɩ f taa n pɩʋg n pʋʋsa ne tʋʋmdɛ kẽngda soaba pɛlga yaa rẽ tɩ d sesl islam gese tɩ b na n yãka b taoor soaba n nom seekendo yɩla Alhaji Abdulmumin Sawadgo sẽn kelbã fãa mukadam nam gilli sẽn na yɩla bãmb sã n wa lebg n kẽng bãmba yira bãmb sẽn da tʋm tʋʋm ninga n yaa tʋʋm sõng tɩ yaa pagba na paam vẽenemã bãmb sẽn da maneg manegã ninga tɩ bãmb kell n pa manegrã pʋgẽ maa paas manegre parce b ra yaa manegdba donc mosã bãmb sẽn paam seel islam zɩlemdã bãmb ket n tõnd tʋg n paasa manegre tɩ b ra sɩng yaa manegdba manegrã sõm n pa wasame dɩl b ra yel neb ninsi sẽn da yas ne nebã na paam dĩinã vẽenem bãng wẽnd la bãng wẽnnaam tẽn tʋʋma la b yɩ neb la ninsi sẽn na n yɩ sugr dɛmba pagba maan sugr n waoog b sɩdba la b maan sugri n zãb kambã la b maan sugri ne yakendã la b maan sugr ne bũmb fãa gil kɛpe dɩl bãmb n yas n yel kãngã wã kibara tata wogd ka n tat ned ninga me m taoor soaba yaa se Ahmadu Raoog yaa kɛl seeko bãmb la sẽn yas woto wã dɩl yaa bãmb la tõnd tɩɩg sɩd islam samand n ka tõnd me paam sɩ islam tõnd me sẽn tar koeend tõnd tõnd paam n taase rɩl bãmb fãa laosrem yĩnga a yaa saba tõnd sãn tɩ d kelgd bãmba sẽn be leo soogã n tʋmdẽ wã b tʋmda tʋʋm sõngo yaa rẽ so d seel islam rũndã yiibg yaa arzũma t'a nom Alaji Mumsa Walgd yẽ seeko tɩ n kelba fãa mukadam dãmb gilli n na yɩla sõgenegã paase n na yɩla bũmb manegrã paase n na yɩla sik n mengã paase wala seel islam da sagl yãmb to-to wã y ra ya rẽnda la mosã yãmb paam tɩ b bãng yãmb da sɩng n tʋmda rẽ wã la b leb n sagl yãmb pa yãmb na n tɩ leb n tʋg n paas yẽnda buudã manegr yɛsa dɩl yaa woto yĩnga la d paam taab rũndã yibeoog inshallah. La sẽn na n yɩlẽ tɩ b sɩd wa paam waood kãnga Cheikh Mahmoud Bãn nengẽ yɩ Cheikh Ahmad Wedraoogo kɛl seookã la b tok yã bala yaa bãmba la Cheikh Mahmoud Bande mukadam dãmbã taoor saba tɩ zĩigẽ wã b vẽnega tõnd b sũ-nongo la b leb n vẽnege tɩ b bãnge tɩ woto yaa leo soolmã mukadam dãmbã sõora paasga. Rɩl leo soogã la lugla mukadam nam la seek nam wɩsgo la pa be sẽ rɩl leo tẽng yʋʋr sẽn boond tɩ ka-sugu ka-sugr seek nam wɩsg wa n deega ka tẽng be tɩ boond tɩ yĩisu b fãa wa ka wa reege sẽn ta yʋʋm 15 sẽn ta woto rɩl tõnd n yas rũndã wã nebã fãa sẽn yetɩ b sũy noomã mam yetɩ d maam yɩɩde ba tõnd yaa sõgen kãsengã tɩ yɛla fãa tata tõnd n tall seel islaamã tɩ woto wã maana nebã sẽn yetɩ b sũy noomã tõnd sũ-noog yɩɩde tõnd kotame tɩ Wẽnna tɩ kõ pãnga Wẽnna tab ning b sẽn paam yibeoogã Wẽnna tɩ yalgɛ tɩ tẽedame tɩ vẽer gãane dee na n paasa sẽn yɩɩd woto tɩ Wẽnnaam seen sakɛ Wẽnna reegd yĩnga. La sẽn na n yɩlẽ tɩ d fasme mukadam dãmbã vilba võore d pẽnega Cheikh Mahmoud Bande tɩ b kõ tõnd vẽenem. Tõnd sẽn n vɩl yibeoogã seek rãmb ne mukadam dãmbã la tɩ yaa taoor dãmba a moor yaa taoor soaba ne a kug zẽedba wala moona rãmb sã sẽn vɩnde n zugd naamã tɩ bas yaa bilf b sã n zug fo la tẽngã fãa taoor soaba nin-kẽemã sõm n tõgens la ne sẽn be neere la b gɩdg ne sẽn yaa wẽnga la sẽn yɩ sugr soaba dal seekem name yaa bas yaa bilf sẽn yaa nin-kẽemã n yaa sagl sõng soaba n sikd f menga la f wubd nebã ne sẽn be neere ne lislaamda sore la ka yetɩ sẽn yaa lislaamã bɩ sagl sẽn pa lislaam ne sẽn yaa wẽng ye ba ned sãn ka lislaam n maan sẽn ka neere bɩ sagla la f gɩdga tɩ yɩta sababo t'a yɩ lislaam a wa n ka lislaam me fo na n yɩ sababo. Nabiyaam da tara neb sẽn ka lislaamba n sagend b ne sõama, tɩ bãmb me sagend nabiyaam sõma, tɩ ka yɩ modgre tɩ b kẽ lislaamda ye. Yaa wotoon la tõnd sẽn kẽes nebã yibeoogã tɩ b yɩ taoor dãmba la b zĩnd poorẽ dãmba, tɩ taoor soab sãn be neer me yaa poorẽ kug zĩidã n yaa sõm la taoor soab yaa neere, tɩ d bõsdba tɩ b yɩ boto rãmb ne taaba, tɩ ka yetɩ sẽn ka rogla soab seoog n be muka dabendo, a ka mõr ye. Ayo, yaa sẽn na yel n tɩ sõng taaba, tɩ yɛla sõgen taaba, tɩ paame n wũms nebã la wub sõma la yɩ sugr dãmba. Yaa woto la yella wẽnna re yãm. Tɩ zʋg bãmba Sʋk Paal sʋka b lem sabodgo zoe n tʋmda lame le solmo tɩ alkur'an karen-bogdo sũr sẽn ta bãmb 40 la zaka la b lugl yã solmã pʋg beene d pẽrg lame n paama b koeese. La y sɩda bũmb bũmb fãa gill kɛpe a tara sababo yaa sẽn zẽn 2015 yʋʋmda la tõnd me yãk yam n yɩ yale, tõnd me n da be wo karem weoogo n lebg n waaba. Donc tõnd gesame tɩ d manama zagsã pʋs ne tõnd pagba dĩinã zula yaga be be lame ne wolo pʋʋsmã bãng n namba la bũmb bũmb fãa gilli a tara sababu, tɩ d yãd kaam soaba sɩɩsã meedo tɩ d wa bãn neng ka ne d see kãseng Alhaji Ahmad Kindo ne taoor soaba Abdulkarim Sawadgo, tɩ d wa koos sora n na n tɩ sɩng tʋʋmda. La yaa sɩda tõnd pẽgda Wẽnnaam hal wɩsgo tʋʋm na n sɩnga a yɩ naangõ la rũn kãngã zuga tõnd n tar karen-biisã, tõnd tar karen-doogda karen zamaanã pʋsẽ wã a rogla 40 la zaka, karen-biisã sẽn be karen-doogdã pʋsẽ wã a reg rogla tusr la zaka. Donc yaa rẽ la Sees Mahmud Bãn yã koɛɛga n kibaya sẽn tat bãmb n tata togsd kaam soaba tɩ d modg n wa tɩ ned sã n tʋmd neerɛ tɩ wʋmdẽ a maan neer pa tar rolbo rɩla maan neerɛ rõng. Yaa rẽ la tõnd me yik n togs d poorẽ dɛmba ned nin-kẽemsã sẽn dog tõnd n zĩ taoorã n na yɩl tɩ d wa kelg koɛɛga tɩ tõnd n be ne taaba n tʋmd ne taaba bɩ b sã n pa na n dɩ n bas neda bɩf ra zoe n bas bɩ b sã n pa n zoe n bas ned bɩf la rɩ n bas la moosã yɛɛl ya. Donc rẽene wã tõnd pẽgda Wẽnnaam hal kẽengõ n paasd pẽ koodgo tõnd kota wẽnda tɩ rõnda woto wã neb sẽn tẽms sẽn zoe n dat tõndo tɩ d wa figd tʋʋmda a yaa tẽms sẽn ta tẽmsã wai. Donc Wẽnnaam sakr poore tõnd tara tẽ-sõngõ ne taaba tɩ Wẽnnaam sõnge fãa so gil kɛpe a na n pidame karsa-namsame b sõora waoogame la sẽn bũmb sẽn be be tõnd datame n bõose t'a dɛmba tɩ b sõngdɔ tɩ zĩig ning tõnd sẽn sɩd be wã a zĩig ninga wat n sɩd pa nana ye wat n tɩ naaga ne ligd yɛla bad mosã fo see na n tigim zãma tɩ ya woto no-goamã ya toogo ligd me yɛlme wakat ninga wat yaa bõnd. Donc rẽnd wã tõnd kota sõngre doosa tɩ doosa n pʋgd bũmb fãa soe gilli tõnd n tar koɛɛga la woto. La sẽn ket n kẽede ne vɩɩnemã bao pʋga d soka Shek Mahmud Bãnde yaa ãnna n tɩ n wa paame woor kãnga bãmb nengẽ. Bũmba fãa yita Wẽnnaam nengẽ la tõnd ne taabã yaa sẽn kõ kibɛ sõma t'a zagl maanda neere, a zagl yaa gãneg meng soaba, a sagla yaa sõgem meng soaba, a tara sugri kibɛ bãmb sã n wa dal Wẽnd n pʋɩ sõngo n na n kõ fo rẽ n mi n wa ne yel-kãngã buudã. Tɩ sẽn paasde yɩlɩ tɩ wa paam waoor kãnga Shek Mahmud Bãn nengẽ rãndame tɩ reng n tõke kɛl sheekã Shek Ahmad Wadrogo mukadam dãmbã taoor saba tɩ bãmb deng n veese n gese sã n mikame tɩ fo nidg pãngã dĩinã taasg pʋgẽ sã n sɩd sekra fo wa paam waoor kãnga Shek Mahmud Bãn nengẽ tɩ tẽegre yɩ arzũma desẽm la nin daare kʋɩm tɩ se yib la 13 yʋʋmna la Shek Abdulmumin Sabadgo ne a poorẽ pʋgdse mukadam dãmbã wa n paam waoor kãnga Shek Mahmud Bãn nengẽ b zã n wɩɩ wã wogdgo na tẽngã kaane.